Hello everyone, kardom, namaskar and namaste and welcome back to my channel. To nanglitum kadokave aphanta neli asapso video along sitame nangkelangdun-etji aphan choningri-iklo. Lapen hau pusi do angkur pen jili ke kijuilo. Ne non Hanabari along kedam pu pi ale hedi. Pini nongve ketunji aphan hedi. Kopi pi ahan ma bari along kelongdamji la neli ridam-ikpo pulo. Nanglitum aphan nangpaklang pon-ik-elo, athe kaita theklong-ikver mati di bari arlo han kiri, lasi kopi ahan ma hedi. Nangpaklang phrui phrui pe he. Sita non ne ridampo pulo. Lasi nanglangdun-ikbom moi, non ako hala angkur atum along le dodun-iknon nanglitum de. Lahai helo jo pharklung ke. Ke pharklung, ekdom ang arvo pine olo. Arve janglo ho thudak pine pine di. Ho lahai ta lo, chingjok pikpik an lo ho lahai yo. Non lahai ne vayampo, vedampo pu ba. Kevaiji ke, kevai ke dak hipi arong do hedi, dak hipi athe do. Lasi non hipi athe so ja hedi, mane aso so hipi hedi. Ha, bason chevan delo kevai han hedi. Hipi athe so do ladak. Son hipi ke athe do thekpik, lasi la vaipo. Ke dak pherklung ta vayampo. Latum kejui adim lang ha, gobor gas adim si jo, kachelo lo jo. Lasi latum along le non ako dodun-iknoi, neli han vayam-iklang. Lasi non ne han ridamlang bari arlo, nanglitum dak le do-iknoi. Mane chetong-iknang. Ai. Hai. Ako, ako, ako. Slide, slide. Vang, vang, angko. Mommy. No, no. Ane non han kevai dam pen ma jo. Ne pherklung si vai dam. Pen hanche ke hadak hai morlo si biam koklo hanche. Lapen pherklung, lapen isi kepilo, hipi. Lasi mo ketun le ako chetong thik nang de. Hello everyone. Non arni kangsamlo. Lapen non ke han an chupine porlo mati di. Lasi amo arni kangsam hedi. Amo arni kangsam kopi pi ahan ma kevai dam laso apot neli nangthan nangpaklang-ikpo pulo. Pherklung ke amo nangtheklong-iklo mati di. Non abang ke kote han na, latum him ikoi pu yo. Angkur pen, dikun atum ke him ikoi, pini him pen vo-ok si tuni pi ale hedi. Lapen ithang abang ke neli paklang-ikpo. Lake pherklung ke han. Hai! Ke lake hanche lo. Hem hanche hedi, ansi esam lo kecho, ako la dolang sapso. Lata varo damlo, par lake hipi, lata hem hipi lo. Kachaku bikok, pherklung, hanche, hipi, la-an hedi ketunji ke. Ne son mix cholongle lang hedi, sita ne abang pulo lason mix ta tun me pi ale hedi. Lasi non la gutei ta tunpo chutney son hedi. Pini ke tara bidundelo, pini ke hipi, la pherklung, la hanche. Pen ta bidun ni birik menthu. Ale hedi, lasi non lahai ta gutei ta ti-etpo. Ani tu bom dulu. Lason ahan long hedi ekdom mane miso thek. Lapen gutei ahan ta rot tangthailo, lep tangthailo, lake pherklung le hedi, la pherklung pen hipi labang bi rapet le hedi, lapen hanche abang ke la extra si bilo. Jok rapet pilo hedi, jok rapet longte labang hipi abang men lotpo, ke lata ingjir ro-edet pu mati di, lasi la pamen-et si la hanche abang ke pidunpo pulo. Lang ta ne dak dangkloklo jo. Kerehi pen si tuni pini ke. Labang. Pe pamen bom abang ke. La mo men lo pan lo pulote di, hala ako pini abang jokthupo. Hanche abang hedi. Non dak ingti, tharmit, jiso. Ke menthu, ketok menthu birik hedi. Lahai gute jogon bompo ladak. Jo lapen hedi handa clock telo ne ladak ingti lahai pipe lang nonsi jogon langlo hedi. Jo ingti lo. Mo kochoma thudet na ingti abang ke. Lapen ako ladak hedi asapso tharmit hedi. Pen ako menthu, main ke menthu. Jo la ta choklo. Pen ako dak pidun thulang, birik. Sona pumsi pidun jo. Hanche abang mo aphi si jok hedi. Kup chegi pulo ning matha ke hedi. Seta kup longte su thuphak pu lasi kekup ba kup kelo mo ansi kuppo. La kesu abang papakom che sina. Lapen alomso aphi ne hedi angbong alom la dhakan abang hedi dip thuchek he. Suse lobon pama hedi dipcheklo. Lapen non abang ke kelang thulo hedi, menlo ma menme ma pulo. Alang abang thephoilo jo. Lahai pa menme kose hanche jok longthe hedi menlotpo lasi. Non abang ke jokmelo jo. Hipi ta menlo. Oh, menlot le jo pura berop rop hedi. Anke non dak hanche abang non jok nang. Hanche jok ma jo ekdom color ta change thak nang nang. Ering. Ke la ako kup thuchek nang hedi. Kup kelongte menmelo lake. Si kupchek nang. Odun vang veri akam lo lake hedi mo. Apor apor ahut lang-un bom nangpo. Kupchek nang ke. Non ladak abang ke Rupjili la vo-ok pen himtun bomlo ya. Lapen Jili ladak la vo-ok pen himtun bomlo anke ne abang hadak hanche hantun bomlo hedi. Kaprek kaprek ketun. Sodak ri. Nalo sodak ke? Lek. Lek along sodak ma. Ne ketun hana menme lang, Rupjili tun hana menme lang, ma tun hansi mendak. Oh. Lapen non puthot han langthu nang. Oh, hanche ta mendunlo jo. Non bai kup kelo ladak hala nempo abangsi jokpo hedi. Lasi non abang ke nempo abang jokpo hedi. Lason ahan ke hedi son lumphlak pen ketunsi, lumphlak pulo bo amen, lumphlak pusi ne ke kipupo netum ke, son lumphlak pen ketuntun mo hedi, ketuntun lasonsi chome he ekdom putok ne titi hedi. Lapen ingti choba hedi dokde chot lang, lasi ako ingti jok thulo jo. Anke ne ketun han ke men-etlo, pa ke kerung anchot lo. Son lumphlak pen son tok ne nangpo hedi. Anke ingjir-ru po. Pen lahelo jo ahan ke. Kechoi han ne ladak thong-et punon.